tro diwetha, ac wrth y modd yn cael cyfle unwaith eto i fod yn rhan o ddigwyddiad sydd yn lansio Stori Sydyn a Quick Reads. Dwi wrth y modd gyda'r gyfres, dwi'n credu bod nhw'n gyfresu pwysig tu hwnt, a dwi wedi bod yn ffodus ar hyd y blynyddoedd i sgwennu ambell un. Bob man dwi'n mynd, dwi wastod yn cael ymateb i Stori Sydyn, ac mae'n ymateb cadarnhaol. Ymateb amrywiol, ond wastod yn ymateb cadarnhaol. Leni, dwi wedi bod yn ddigon ffodus i allu sgwennu dwy o'r cyfrolau sydd mas yn y Gymraeg, sef i stori Gareth Jones, fel oedd Elwyn yn dweud gynne, a hefyd cyd-ysgrifennu llyfr Jonathan Davies gyda Jonathan, sydd wastod yn bleser i sgwennu llyfr gyda rhai o Sir Rygbi Cymru, ar falle dim ar ôl tisaf yn glyfa, ond yw'n ni angofio hwnna. Mae'r ddwy gyfrol dwi wedi bod yn gwneud yn dangos rhinweddau a chryfderau gwahanol cyfres Stori Sydyn, a ddau begwn mewn gwirionedd. Gareth Jones yn gyntaf. Pwy yw Gareth Jones, meddech chi? Wel, dyna pam wedi sgwennu llyfr, achos dyw pobl ddim yn gwybod pwy yw e. Ni di anghofio amdano fe fel Cymru. Mae pobl ar yw craim, llywodraeth ar yw craim, yn gwybod pwy yw Gareth Jones, ond i ni fel Cymru ddim yn. Oedd e'n byw yn y Bari, Casaienni yn y Bari, fan hyn, lawr o'r hewl. Ac fe oedd e'n newyddiadurwr, oedd e'n gweithio i David Lloyd George am gyfnod hefyd. Fe oedd e'n ddyn, fe oedd ar lawnt y tŷ gwyn gyda'r arlywydd Hoover. Fe oedd e'n awyren personol Hitler. Fe oedd e'n Rwsia, a nath e bechu yn erbyn Stalin a cael ei daflu mas o Rwsia. Ac fe gafodd ei herwgipio gan bandits Tsieineaidd yn Mongolia a cael ei ladd ganddyn nhw diwrnod cyn i benblwydd yn 30. Ond eto i gyd, dyn ni ddim yn gwybod pwy yw e. Ac mae hynny'n drenu, achos nath e gyfraniad aruthrol. Fe oedd y cyntaf i ddweud wrth y gorllewin bod Stalin yn cyflwyno mesuriadau yn ei wlad ei hunan, a oedd yn golygu fod miliynau o bobl Rwsia yn starfo i farwolaeth. Fe ddwedodd Gareth Jones wrth y byd, a wnaethon nhw ddim gwrando arno fe. Ac mae hanes wedi dangos taw Gareth Jones oedd yn iawn. Nawr, ar hyd y blynyddoedd, yn mi teledu, dwi wedi cyflwyno syniadau i gael rhaglen ddogfen ar Gareth Jones, a mae pob un wedi cael ei wrthod. Pobl yn gweithio, dyn ni'n gwybod pwy yw e, dyn ddim ddigon cyfarwydd, wel na bydd e ddim os nad dyn ni'n gwneud rhywbeth ynglyn â hynny. A dyna i chi rhinwedd Stori Sydyn. Cyfle i gyflwyno stori sydd ddim yn gyfarwydd. Cyfle i ddweud wrth bobl sydd yn fodlon darllen, sydd eisiau darllen e, am berson, falle bydde ddim yn gallu cyfiawnhau cyfrol gyfan, dim eto, falle cyn bo hir, gen ni weld. Ond mae'n gyfle i gyflwyno stori, i ddweud wrth bobl pwy oedd Gareth Jones mewn 2015 o eiriau. Ar y llaw arall, sgwennu gyda Jonathan Davies. Mae hynny'n dangos fod Stori Sydyn yn gyfres sydd yn gallu ymateb i stori gyfredol hefyd. Haf diwetha'n unig, oedd Jonathan yn cyrraedd top y byd rygbi rhyngwladol drwy'r byd i gyd, wrth sylwennu dros y llewod lawr yn y hemisffer y de. Ac mae Stori Sydyn ar gael, ni'n gallu ymateb i hynny. Jonathan oedd yn dod mas fel seren, ac oedd un o ser y gyfres, ac mae Stori Sydyn yn gallu gweud, oce, mewn i glywed stori Jonathan ar te, a dyma ni, mae stori Jonathan ar gael. Felly dyna chi ddau gryfder cyfres Stori Sydyn. Cyflwyno rhywbeth falle sydd ddim o'r gyfarwydd ac ymateb i rhywbeth sydd yn gyfredol. Gobeithio byddwn ni'n gallu cael boddhad a phleser o'r ddau beth. Dwi yn, fel yn dweud gynnau, cael gymaint o ymateb gan bobl drwy Gymru, ble bynnag dwi'n mynd, yn enwedig yn yr ysgolion. Dwi'n credu wedi bod i ysgol eto, lle dwi wedi gweld rhes set cyflawn o straeon sydyn, a mi'n cael ymateb a sylwadau gan bobl. Merched yn licor ffaith, wel enghraifft nes i'n gyda Courtney Hamilton, Miss Cymru, a merched yn cynhesu i hynny, ac yn gweud gret, mae'n neis i ni gael darllen amdani hi, a gweld beth oedd hi wedi bod trwyddo fel merch, a wedyn y boes wrth i bod yn darllen llynedd enghraifft am George North. A gobeithio bydd y gyfres yn parhau, gobeithio bydd y gyfres yn cadw i fynd, achos fel awdur, mi'n cael boddhad aruthrol i sgwennu y straeon yma, gan wybod pam mae'r gyfres wedi cael ei chomisiynu yn y lle cyntaf. Felly, mwynhewch y darllen. Diolch, thank you. I think the two